Spesial. Ya, iya. Nomor 1, Mas. Ingat, 5. Halo, halo. Adriana. Salah-salah. Emang aku lagi ngisi. Juara satu saya tuan rumah. Kan juara satu dan tuan rumah. Kan perawat ya. Da'ö zi lucu. Iya, demikian penampilan yang kelima. Terima kasih kepada peserta nomor 5. Dan hendaknya penuh persiapan untuk penampilan yang nomor 6. Terima kasih kepada peserta nomor 5.